surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Jesus na di surgo i. Hata penghiburan tu keluarga na tinadingkon ni alealenta. Pak Tobing, hamu. Pak Baran, hamu. Jadi, jala ito, ya, juga buat anak-anak kami yang di teman Bapak. Kami di sini, teman-teman Bapak datang untuk melihat Bapak yang telah dipanggil Tuhan. Kami merasakan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya, yaitu, dan anak-anak kami juga. Banyak pengalaman semasa hidup beliau bersama-sama kami dalam suka dan duka kami lalui bersama. Tapi itu rencana Tuhan. Tuhanlah yang memiliki segalanya. Tuhanlah yang mengaturkan semuanya di dunia ini. Inilah waktunya Lae Manalu dipanggil ke hadirat Tuhan. Kalau secara manusiawi, sangat menyedihkan, sangat memilukan, beban yang berat buat ito kami ke depan untuk memikirkan masa depan anak-anak kita di sini. Tapi kami dari rekan-rekan yang datang pada saat ini berdoa, biarlah Tuhan yang memberikan kekuatan, Tuhan yang membuka jalan, bagaimana keluarga ini boleh hidup ke depan dengan mengandalkan Tuhan. Biarlah Tuhan yang memberkati anak-anak ini. Firman Tuhan, ya. Biar saya dari Roma 14 ayat 7 sampai 9. Sebab tidak ada seorang pun di antara kita yang hidup untuk dirinya sendiri, dan tidak ada seorang pun yang mati untuk dirinya sendiri. Sebab kita hidup, kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup ataupun mati, kita adalah milik Tuhan. Sebab untuk itulah Yesus telah mati dan hidup kembali, supaya Ia menjadi Tuhan baik atas orang mati maupun atas orang hidup. Artinya ito dan anak-anak kami, ya, kalau keinginan kita, keinginan manusia, bapak ini, suami ito, keinginan kita ingin panjang umur, saur matua. Itulah keinginan manusia. Tapi itulah keinginan Tuhan. Tuhan yang punya rencana. Tuhan yang menciptakan. Tuhan yang memberikan dia hidup. Dan akhirnya Tuhan juga yang mengambilnya. Tapi yakin dan percaya ito dan semua anak-anak, ada rencana Tuhan di semua kejadian ini. Jadi ito jangan putus asa, jangan lemah. Ito harus kuat. Walaupun ito seorang diri memperjuangkan anak-anak ini, boru kita ini. Jangan lemah. Ada Tuhan Sang Penolong yang akan menopang dan memberikan penghiburan. Ya, mungkin beberapa hari ini, seminggu ke depan mungkin masih terasa. Tapi mudah-mudahan akan pulih kembali ya ito ya. Dan anak semua harus mampu menatap masa depan tanpa bapak yang kita cintai ini, tanpa lae kami yang kami sayangi sama-sama di sini. Biarlah semuanya kita serahkan kepada Tuhan. Tuhan yang campur tangan atas semua kejadian ini. Nah, ito da. Tapasahat ma sudena tu Tuhanta. Balga do holong ni Tuhan tu angka na manjou goarna, tarlumobi di angka naung tinadingkon ni amang-amangna, suamina. Jadi sahali nai dohonon hami, sai pasahat ma dirimuna tu Tuhan, Unang parlalap hamu di halungunan ala parlao ni lae on, ingkon kuat do hamu. Harus teguh di dalam Tuhan. Ya, inang ya, anak-anak semua. Ya, lanjutkan sekolah kalian. Walau dulu tanpa bapak, kalian harus berhasil. Kalian tengok mama, jangan biarkan mama selalu sedih. Kalau mama menangis, udah, Mak. Jangan mama menangis lagi. Bapak telah senang. Nga sonang be imana. Angka molo tung adong sahitna, ndang dilala imana be. Nga di adopan ni Tuhan imana. Angka dia na diulahon imana di portibi on, i ma nentuan imana sahat tu Tuhan. Jadi i ma na boi saotik hata sian hami, hata apul-apul. Jadi hata on, hata tambahan ditambai angka dongan ma. Di hamu keluarga besar Manalu, lumobi ma di inang boru Manurung. Songon i ma dohot di angka ianakhon nami. Di hakristenon on, inang, ndang pola be sungkun-sungkun rohanta taringot tu hamatean. Molo pardagingon toho do i. Boasa, kenapa secepat ini? Anak-anak masih begini, masih perlu dukungan. Masih banyak yang mau dipikirkan secara dunia. Tapi kita berangkat dari kekristenan, ndang pola sungkun-sungkun rohanta di hamatean. Ai guru ni Jahowa do. Jolma na mangolu dohot jolma na mate i guru di ibana do. Antong, ala guru di ibana do, sian haporseaonta ma tapasahat lae nami on tu Debata, asa ibana na paturehon dohot pature hamu di panading ni lae on. Dison do hami angka dongan ni lae on songon na manungkoli rohamu. Adong do tolu rahasia ni Debata taringot tu jolma na tinompa i. Ndang dipaboa Debata tu jolma na tinompana i andigan imana marujung ngolu. Ndang dipaboa Debata tu jolma na tinompana i ala ni aha imana asa monding. Ndang dipaboa idia ingananna laho monding. Dirahasiahon Debata do tu jolma na tinompana. Boasa? Asa di ganup tingki hita pasahat diri tu Debata. Asa di ganup inganan hita pasahathon diri holan tu Debata. Asa di ganup ngolu i hita pasahathon diri tu Debata. Dung i Debata ma nampuna hita, mangolu manang mate hita. I ma jo songon jamita na mangolu sipasahaton nami sian ale-ale ni lae nami on tu hamu keluarga, lumobi ma tu inang boru Manurung. Asa pos rohamu, inang, mandalani parngoluon i di panading ni lae nami on. Huenet hami ma sian hata ni Debata na gabe ojahan di haroro nami sian tonga-tonga ni keluarga besar manang ale-ale ni lae nami on tu tonga ni bagas on di parmonding ni lae on. Tarsurat di Jesaya 41 ayat 13. Ai Ahu do Jahowa Debatam, na maniop tanganmu siamun, jala na mandok tu ho, unang ho mabiar, Ahu do manarihon ho. I ma ingot hamu, inang, di pardalanan ni ngolumu. Ndang tarbaen soal-soal hamu. Seorang kepala rumah tangga berangkat menghadap kepada Sang Pencipta. Di hangoluanta i, di na ringkot i, bah, amanami on do mansari. Boha do hami, boi do i di pardagingon i. Alai ingot hamu ma, pasahathon nasa ngolumu tu Debata marhite panurirang Jesayas. Ai Ahu do Jahowa Debatam na mandok tu ho, na maniop tanganmu siamun jala na mandok tu ho, unang ho mabiar, Ahu do manarihon ho. Molo sian nasa rohamu, inang, pasahathon ngolumu tu Debata, sarihononna do hamu di holso ni rohamu. Molo sian nasa rohamu pasahathon ianakhonta on tu adopan ni Debata, sarihonon ni Debata do marhite pasupasu tu hamu. Tulus sude angka rencana na sinangkapanmu di ngolumu taringot tu angka dakdanak on. I do songon jamita na jempek na boi tarpasahat hami tu hamu keluarga besar Manalu, lumobi ma tu inang boru Manurung dohot tu angka ianakhon nami. Boanonnami hamu di tangiangnami na mangolu, asa margogo hamu mandalani ariari ni ngolumu di paninggal ni laenami on. Debata ma na sumarihon ngolumu. Sisada tangiang do hami na ro saluhutna, asa margogo hamu inang. Songon i ma hata na jempek sian hami aleale ni laenami on. Boti ma. I ma sian hita aleale. Songon i ma inang, dohot di anakkonnami, acara sian hami aleale. Dung simpul marende hita na sian nomor 219. 219 ayat 1, ditutup ma dohot tangiang amang sintua Barraja. Ise do alealenta, ise do alealenta na so olo muba i? Ise do alealenta na so olo muba i? Aleale na sumurung i ma Tuhan Jesus i. Aleale na sumurung i ma Tuhan Jesus i. Ai torop pe aleale na di hasiangan on, saluhutna i mansadi molo mate daging on. Ai torop pe aleale na di hasiangan on, saluhutna i mansadi molo mate daging on. Tapasada rohanta.